told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di Otomotif Mandiri Channel. Tidak perlu ke bengkel, semua bisa dikerjakan di rumah. Di video kali ini, kita akan motoran ke tempat destinasi wisata fenomenal yang ada di Asahan. Apalagi kalau bukan air terjun Ponot. Jarak dari kota Kisaran, Sumatera Utara, hingga ke air terjun Ponot, ialah berkisar kurang lebih 93,5 km, dengan waktu tempuh sekitar 3 jam. Bagaimana keseruannya? Ikuti terus perjalanan kita bersama tim.
useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. Air terjun Ponot terletak di Desa Tangga, Kecamatan Aek Songsongan, Kabupaten Asahan, ini menjulang setinggi sekitar 250 meter. Setelah melakukan perjalanan selama hampir 3 jam, akhirnya kita memasuki kawasan air terjun Ponot. Tetap semangat, mari kita lanjutkan perjalanan. Setelah perjalanan yang cukup panjang, akhirnya kita tiba di air terjun Ponot, Desa Tangga, Kecamatan Aek Songsongan, Kabupaten Asahan, Sumatera Utara. Demikian video keseruan kita selama perjalanan menuju air terjun Ponot. Terima kasih yang telah menonton sampai akhir. Tonton terus channel ini, karena di video selanjutnya kita akan mengeksplor keindahan air terjun Ponot dan sekitarnya. Jangan lupa untuk selalu like, share, dan subscribe channel ini, agar semakin berkembang. Terima kasih.